A baraka baake i la wo ɲininkaaroo to, a kummaayaata le. N ka wo le fo i ye ko peresidaŋo ye yaamaroo le dii, a ye iinoo dii, ka a tandi ko ŋa finti, i ye i la wanteeroo ke, puru i si i la sotoo soto ɲaamiŋ. Bari kantinoo daa wo daa ŋa daa miŋ maa, n be muru la ŋa moo wo moo tara jee, sako i ye i la structure murundi jee, i faŋo le be a bondi la at your cost, aniŋ wo koolaa n be samba la kiitiyo. Kaatu peresidaŋo maŋ a fo moo ye ko taa i la kantiŋo dadaa. A ye miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, ali ŋa wuli n nooto ŋa n na wanteeroolu ke. Waati naŋamu, waati sutuŋ kono. Niŋ saloo banta, moo bee ye muru i nooto i bota daamiŋ. Kuu kiliŋ be wo bambandi la baake. Moolu taata daamiŋ siloolu kaŋ, moo maŋ jee dii i la. Legal occupying i ye wo le ke. I ye taa doroŋ i ye siloo je doroŋ i ye i la bootoo fenee jee, wo i ye i la kantiŋo ke jee. Physical planning maŋ permit dii i la, neither area council. Woto n ka wo dulaalu le bondi. Niŋ ŋa a bondi, niŋ i murunta jee, niŋ ŋa i muta n be i samba la kiitiyo la. Ɲaa kono jiibee ti. Because n bee ŋa ɲaatonkoo la kumoo moyi. Ɲiŋ mu dulaa le ti a maŋ tara ka a dadaa fo baroo be sitiriŋ Brikama jaŋ. Baroo ŋa a la miŋ loŋ miŋ be sitiriŋ Brikama jaŋ, wo mu nte maama le ti. Miŋ keta Mai Barrow ti. Wo dammaa le sitita i la family. Wo futuuta nte maama kee le. Suley Koli. A nene futuuta. Right? After kabiriŋ Suley naata baŋ, Maimuna naata baŋ. Bari niŋ i ye a je a be Brikama maa la, a maŋ futuu jaŋ, a ye jee dadaa ka jee comfortable ndi pour Birikamankoolu le. Aniŋ Brikama naalaalu. Serekunda the same thing, bari wo nene maŋ live Serekunda. A la bitikoo le be Serekunda. Bari a be live Yarambamba le janniŋ a ka ke president. Right? Anduŋ ŋa jee maa le, aniŋ State House ŋa jee maa le, because ŋa McCarthy Square yaa bee niŋ wo dulaa bee be State House la territory kono. Ŋa jee maa le. Woto jumaa le be tara la kiiriŋ ntolu te miŋ yaa maa la. La ɲininkaaroo kummaayaata, ŋa moo wo moo bondi dulaa to, niŋ n murunta naŋ ŋa i tara jee, wallahi n be i samba la luwaa to. Ntolu te moo neŋ na, n te moo buutee la, n te moo humiliate la, but luwaa ye miŋ fo n be wo le taamandi la i kaŋ. N be i charge la under public nuisance. Very good. Thank you. Thank you very much.